Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ паддзахадты къухдариуӕггӕнджыты фембӕлд Мӕскуыйы президент Тыбылты Леонид дзуаппытӕ радта журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн. Ӕвдыстой куырыхондзинад, тох кодтой Ирыстоны рӕсугъд фидӕныл. Парламенты сырӕзтӕй рацыд 25 азы. Егъау спортивон бӕрӕгбон нӕ горӕты уагъд ӕрцыд ӕхсӕн адӕмон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн дарддӕры ӕмахастытӕ нӕ республикӕйы районты газӕй сифтонг кӕнын, стӕй нӕ гарзджын тыхты хъысмӕт ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл ныхас цыд нӕ дыууӕ паддзахадты къухдариуӕггӕнджытӕн ӕрӕджы Мӕскуыйы сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Абон президент Тыбылты Леонид массон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты лӕмбынӕгдӕр базонгӕ кодта фембӕлды фӕстиуджытимӕ. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл радон фембӕлд ноджыдӕр иу хатт равдыста, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы стӕй дыууӕ паддзахадты сӕргълӕуджыты ӕууӕнкджын ӕмӕ хӕларадон ахастыты ӕмвӕзад. Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадӕн хорз зындгонд у, фӕстаг азты нӕ республикӕ размӕ куыд цӕуы ӕмӕ нын цы ныхдуртӕ ис, уый. Журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы Тыбылты Леонид куыд радзырдта, афтӕмӕй та Владимир Путин радон хатт банысан кодта, Уӕрӕсейы Федераци дарддӕр дӕр кӕй ӕххӕст кӕндзӕн, йӕхимӕ цы хӕстӕ райста, уыдон ӕмӕ кӕй ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны размӕцыдӕн. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыдис бирӕ ахсджиаг фарстытыл. Тыбылты Леониды ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы къухдариуӕгад ӕмбары ӕмӕ растыл нымайы, хицӕн фӕдыздӕхӕнты цы куыст цӕуы, уый. Стыр аргъ ӕрцыд ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды бындурыл уӕлӕмхас бадзырдтӕ бафыссыны фӕдыл цы куыст цӕуы, уымӕн дӕр. Уыдон нымӕцы ис, уӕлӕмхас бадзырдмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты хицӕн дӕлхӕйтты Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты скондмӕ бацӕуыны фарст дӕр. Хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрад. Договор, который предусматривает переход, переход отдельных подразделений в вооруженные силы Российской Федерации, не отвечает требованиям существующего законодательства. В данном случае России. И пришли к выводу, что здесь в дополнительном соглашении мы должны отметить о переходе. Не о переходе, о приеме наших военнослужащих в вооруженные силы Российской Федерации, в частности, и не то что в частности, а в основном имеется в виду четвертая база, которая дислоцируется здесь, в Цхинвале, ну, на территории республики. И здесь сегодня мы о количестве пока не можем говорить, потому что самое главное, чего мы добились, человек, который, военнослужащий, который служит у нас, и который, ну, будет рассматриваться на предмет перевода в вооруженные силы, если он каким-то образом не сможет ответить тем требованиям, той схеме приема, он не выпадает из Министерства обороны республики и остается у нас. Таким образом, давайте вот как бы итоговое скажу. У нас остается и сохраняется свое Министерство обороны, свои вооруженные силы. Ну, если туда перейдет человек 50 или 100, наши предложения были в плане готовности, исходя из того, что постоянно вместе с отдельными подразделениями четвертой базы работают наши подразделения, то это число доходило до 205, до 205 человек. Сегодня из 205 сколько пройдет именно по той вот схеме и по тем требованиям, мы не знаем. Может половина, может меньше половины. И основное, самое главное, еще раз отмечаю, остаются здесь у нас в министерстве, и они будут продолжать служить в рядах вооруженных сил нашей республики. Это главное. Ӕввахс рӕстӕджы цӕттӕ уыдзысты ӕндӕр уӕлӕмхас бадзырдтӕ дӕр ӕмӕ бафыст ӕрцӕудзысты. Ноджыдӕр ма иу ахсджиаг бадзырдтытӕ уыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн Газпром-ы сӕргълӕууӕг Алексей Миллеримӕ. Уый у нӕ республикӕйы районты газӕй сифтонг кӕныны фарсты фӕдыл. Бадзырдтӕ уыдысты нӕ республикӕйы районты газӕй сифтонг кӕныны фарсты фӕдыл. Ацы хъуыддаг ӕххӕст ӕрцӕудзӕн дыууӕ этапӕй, уымӕн ӕмӕ куыстытӕ сты гуырахстджын. Газификацийӕн арӕзт ӕрцыд генералон схемӕ ӕмӕ куыстытӕ йӕхи хардзӕй ӕххӕст кӕндзӕнис Газпром-ы компани. Ома, республикӕйы районтӕ ӕрдзон газӕй ифтонг цӕудзысты ӕнӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Бадзырдмӕ гӕсгӕ газификацийы фыццаг этапмӕ ӕрывналдзысты ацы аз ӕмӕ ӕххӕст ӕрцӕудзӕн ӕртӕ азмӕ. Уыцы рӕстӕджы ӕрдзон газӕй ифтонг ӕрцӕудзысты 120 хъӕуӕй фылдӕр. Фембӕлды рӕстӕджы ма ныхас цыдис ноджыдӕр иу ахсджиаг темӕйыл Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы скондмӕ бакӕнынӕн ӕмӕ уый фӕдыл референдум ауадзыны фарстыл дӕр. Куыд банысан чындӕуыд, афтӕмӕй референдум ауадзыны нысанӕн ивындзинӕдтӕ бахӕссын хъӕуы нӕ республикӕйы Конституцимӕ. Мы должны внести изменения в Конституцию Республики Южная Осетия, в статью 10, для чего нужно также провести референдум. Мы внесем изменения в 10 статью, и мы таким образом сформулируем вопрос, чтобы президент имел право значит, обратиться ну, к президенту Российской, к России на предмет того, чтобы создать единый союзный орган, которому мы могли бы передать полномочия, собственные полномочия. Вот эта тема обсуждалась. И, в принципе, мы здесь пришли к тому, что в данном случае это внутриюгосетинский вопрос. И мы таким образом Россию высвобождаем от тех тяжелых политических рисков, которые мы, конечно, должны были учесть при прямом решении вопроса о вхождении. То есть вот такая тактика. Ну, я вам скажу, что здесь практически никаких, скажем так, ну, препятствий. Поэтому мы будем готовиться к проведению референдума, который в конечном счете будет связан с тем вопросом, который вы задали. Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы бадзырд реализаци кӕнын фадат ратдзӕн цадӕггай бюджетон къабазы кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕнынӕн. Тыбылты Леонид ма ӕрдзырдта уӕрӕсейаг амалиуӕггӕнджытимӕ йӕ бадзырдтытӕ ӕмӕ баныхӕсты фӕдыл дӕр. Бирӕтӕ бацымыдис кодтой нӕ республикӕйы амалиуӕгады перспективӕтӕм. Уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны арӕзт цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ, ӕдасдзинады гарантитӕ амалиуӕгадӕн, уыцы нымӕцы закъоны ӕмвӕзадыл дӕр, банысан кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Тедеты Роза Коцты Аида, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ацы рмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Ӕхсӕнадон архайджытӕ, дохтыртӕ, зонадон кусджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, зӕхкусджытӕ ацы адӕм уыдысты иууыл тӕссагдӕр рӕстӕджыты нӕ республикӕйы хъысмӕт скъуыддзаг кӕныны фӕндон чи иста. Уыдон ӕвдыстой хъӕбатырдзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады цӕвиттон. Дыууын фондз азы рацыд нӕ парламенты сырӕзтӕй ӕмӕ йын йӕ бындур ӕвӕрд абон ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕимӕ. Хуссар Ирыстоны парламентаризмы райрӕзт ӕнгом баст у нӕ республикӕйы паддзахадиуӕгады сырӕзтимӕ. Гуырдзыстоны агрессивон национализмы политикӕйы ныхмӕ бахъуыд ныхмӕлӕууын. Скуынӕг онг цы адӕм ӕрцыдысты, уыдоны ӕвӕстиатӕй хъуыд мадзӕлттӕ райсын, цӕмӕй бынсӕфт ма фӕуой. Ими 990 азы фарастӕм декабры ӕппӕт адӕмон хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн Адӕмон депутатты советы архайды дарддӕргӕнӕг ссис Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Совет ӕмӕ йӕ депутаттӕ систы 62 адӕймаджы. Уыдон уыдысты ӕхсӕнадон архайджытӕ, дохтыртӕ, зонадон кусджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, зӕхкусджытӕ. Парламенты астӕумагъз уыдысты адӕмон ныхасы активисттӕ. Уыдонӕн бантыст адӕмы ӕрбаиу кӕнын. Республики Южная Осетия объединены, были выборы, также, такие же выборы, несмотря на то, что все время была опасность. Все время. И стреляли, и засылали к нам, и везде, и всюду списки составляли, и прочие, наиболее таких активных, которые могли. Но тем не менее, настолько были все обобщены, что и избирательная кампания прошла на очень хорошем уровне. Никто никогда, кто-то по блату, кто-то какие-то... Да каких деньгах могли быть вообще и разговоры, и эти. Просто шли те, кто были по-настоящему за свой народ и были патриотами. Ну, сейчас, когда вот бывают выборы, сколько бывает людей и кандидатов, тогда столько не было. Может быть, у кого-то был какой-то сдерживающий фактор, но те, которые шли вот принципиально, да, цель, что надо не сдавать, нельзя сдавать Осетию, надо идти к своей цели, этих было мало, но они были настоящие патриоты. Уалыты Роза хорз хъуыды кӕны уыцы уӕззау рӕстӕджы нӕ паддзахадиуӕгады сырӕзт, иууыл тӕссагдӕр рӕстӕджыты нӕ республикӕйы хъысмӕт скъуыддзаг кӕныны фӕндон чи иста, уыдоны хсӕн уыдысты сылгоймӕгтӕ дӕр. Уыдон ӕвдыстой хъӕбатырдзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ ӕнувыддзинады цӕвиттон. Роза Сергейы чызг ӕрымысыд уыцы рӕстӕг, нӕ адӕм ӕнгомдӕр куы уыдысты ӕмӕ сын иу нысан куы уыд уыцы рӕстӕг. Я же сейчас не хочу сказать, что вот парламент выбран был, и сразу все прекратилась агрессия. Наоборот, они были такие злые. Буквально все они как будто вот озверели настолько, что вот за один ночь бы они, за одну ночь бы они нас могли проглотить, за какой-то определенный миг. Но это, конечно, было невозможно. Парламент Республики Южная Осетия, казалось бы, вот мы сейчас, я же тоже сейчас депутат, и мы принимаем законы и разного характера. А тогда депутатов интересовал только один вопрос: как-нибудь освободиться от нашего злейшего врага. Поэтому все вопросы были политического характера. Но я хочу сказать, что сессии были открытые. Любой мог зайти. Ничего секретного не было, потому что каждый житель Южной Осетии знал прекрасно, что это он тоже заинтересован в том. И он, и какое активное участие. Я никогда не помню, чтобы председатель кому-нибудь дал замечание из-за того, что он не депутат и ему не дается право голоса. Этого делать было нельзя. Уыцы фыдуаг рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны рӕсугъд сомбоныл чи тох кодта, уыдонӕй бирӕтӕ абон не хсӕн нал сты. Нӕ хӕдбар республикӕйы чи цӕры, уыдон та сты удгас истори, ӕмӕ сын сӕ хъаруджын архайд ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ хъӕуы зӕрдыл дарын. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Хӕххон Хъарабахы сабырад бахъахъхъӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр компромисс ӕмӕ диалогы фӕрцы, ӕмӕ дыууӕ фарсӕй дӕр домдзыстӕм уыцы хъуыддаг, загъта Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Сергей Нарышкин Хӕххон Хъарабахы уавӕры фӕдыл дзургӕйӕ. Сомихстоны президент Серж Саргсян та Ереваны фембӕлд ОБСЕ-йы минӕвӕрттимӕ ӕмӕ сын ӕрдзырдта Хӕххон Хъарабахы хӕдбардзинад банымайыны фарстыл. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон ахӕм къахдзӕф сараздзысты, куыддӕр хӕстон архайдтытӕ рауӕрӕхдӕр уой, афтӕ, ӕмӕ нымайы, уавӕр куыннӕ ӕрсабыр уа, уӕд кӕй ӕрцӕудзӕнис стыр тугкалӕн хӕст. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Садзынц дыргъбӕлӕстӕ, территори сыгъдӕг кӕнынц бронӕй. Сывӕллӕтты цӕрӕгойты ӕмӕ зайӕгойты дунеимӕ хуыздӕр базонгӕ кӕныны нысанӕн ӕвзонг натуралистты станцы ӕппӕт уалдзыгон куыстыты дӕр активон хайад исынц рӕзгӕ фӕлтӕр. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы уалдзыгон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Станцӕйы алыварс кусджытӕ сыгъдӕг кодтой алыхуызон брон ӕмӕ къутӕртӕй ӕмӕ дзы ныссагътой дыргъбӕлӕстӕ, кӕцытӕ ӕрластой Цӕгат Ирыстонӕй. Станцӕйы сӕйраг хӕс у ӕвзонг натуралистты цӕрӕгойты ӕмӕ зайӕгойты дунеимӕ зонгӕ кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ талатӕ ныссадзыны куысты ӕмӕ сӕм базилыны хъуыддаджы активон хайад фӕисынц ахуырадон уагдоны хъомылгӕнинӕгтӕ. Цӕгат Ирыстонӕй ластам иу ссӕдзы бӕрц талатӕ, дыргъбӕлӕсты талатӕ, уыцы нымӕцы дӕсхуызы сты ӕрмӕст фӕткъуытӕ ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕ, иу ӕртӕ цыппар хуызы сты кӕрдотӕ, афтӕ ма ис ӕндӕр ӕндӕр дӕргътӕ дӕр. Мӕнӕ сӕ майрӕмбонӕн ныссагътам нӕ дыргъбӕлӕстӕ, нӕхи кусджытимӕ сӕ ныссагътам. Ӕцӕг йӕ сывӕллӕттӕ хӕрд нӕ уыдысты, уымӕн ӕмӕ уыцы бон нӕм сывӕллӕттӕ уыдис, уыдон чысылтӕ уыдысты, уымӕ къаннӕджытӕ уыдысты, нӕ мамӕ Гена сывӕллоны зӕххы сбахын кӕнай. Фӕлӕ уымӕн нӕ кӕсгӕ сывӕллӕттӕ бакодтам, сын сӕ кодтам бӕлас. Ацы бонты ӕвзонг натуралисттӕ хӕстӕг хъӕдӕй ӕрластой малусӕджы дыууӕ хуызы садзӕнтӕ. Уыдонӕй дарддӕр ма сӕ аллейӕйы ныссагътой сирень, жасмин, хъӕлӕрдзы ӕмӕ цъуйы талатӕ. Фӕнд ма кӕнынц сӕнӕфсиры бынтӕ ныссадзын дӕр. Österreich Chiuinen Bachstutter Стӕй мӕнӕ ӕвзонг фермер Жариоты Селим уый ӕнӕ аларӕнӕй радта сӕ дыууӕндӕсӕрӕн стыр бузныг. Афтӕ ма ӕндӕр мӕндаг куыстытӕ кӕнӕм ысӕнымӕсмӕ фӕнды цӕмӕй сӕнӕфсиртӕ дӕр ныссажӕм. Иу мины бӕрц сӕнӕфсиртӕ сӕнтӕ босӕттӕ кодтам, идӕрӕй сӕ змисы мидӕг сӕ ныссагътам, ӕмбӕлон уавӕртӕ сын сарӕзтам, куыддӕр уидӕгтӕ разой, афтӕ цӕттӕ нӕ рахӕсдзыстӕм. Уӕдонӕй та нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ бынаты дӕр фӕфылдӕр кӕнӕм нӕ сӕндӕттӕ дӕр ӕмӕ стӕй кӕй зӕнӕйхӕлы нӕ горты сӕрджытӕн иуджырӕй дӕр акӕнджыстӕм, уымӕн ӕмӕ махӕн сыхсӕфӕрӕзтӕ сӕрдих нӕ министрадӕй уыдонӕн нӕ нын фаг кӕнын. Цӕмӕй гыццыл нӕхӕдӕг дӕр цыдӕртӕ архайӕм ӕнцондӕр нӕ авналӕнтӕ. Фыццӕгӕм апрелы станцӕйы банысан кодтой тӕхгӕ мӕргъты ӕппӕтдунеон бон. Ӕвзонг натуралисттӕ развӕлгъау сарӕзтой дыууын цъиудоны ӕмӕ сӕ сауыгътой бӕлӕстыл. Ахуырдзаутӕн хорз бастдзинӕдтӕ ис нӕ университетимӕ дӕр. Ивгъуыд аз сын йӕ ректор Тедеты Вадим бакодта финансон ӕххуыс ӕмӕ сын самал кодта хуымгӕнӕн техникӕ. Ӕмкуысткӕнынады фӕлгӕтты студенттӕн сӕ бон у станцӕйы территорийыл эксперименталон куыстытӕ ӕххӕст кӕнын. Ӕвзонг натуралисттӕн ма баххуыс кӕны хӕрзарӕзты комбинат дӕр. Ӕмбӕлон хъусдард сӕм ис республикӕйы ахуырады министрады рдыгӕй дӕр. Сабун шиуинен болаккотенен боян зӕгъӕм верни юндиунен азы мидӕг дӕттой иу машинӕйы бӕрц су. Нӕртонӕй дыууӕ машинӕйы фӕфылдӕр кодтой. Сӕрмагондӕй бузныг зӕгъын фӕфӕнды нӕ министрӕн Натали Константины чызгӕн. Афтӕ ма нын нӕм бензины ӕхсӕлӕн фӕфылдӕр кодтой. Кӕдзӕнӕн хъӕрхӕс нӕм нӕ фаг кӕны, фӕлӕ фӕфылдӕр кодтой имӕ нӕ куыст ус фӕрагдӕр ис. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ ацы ахуырадон уагдоны кусджыты иу хай ӕрӕвнӕлдтой хӕдзарады хицӕн фадгуыты активон куыстытӕм. Ныридӕгӕн ныссагътой халсӕртты садзӕнтӕ. Уыдонӕй сӕ иу хай балхӕдтой Цӕгат Ирыстоны, иннӕтӕ та ӕркодтой бынаты. Тыбылты Эльвира Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Стӕм апрелы профцӕдисты агъуысты Санкт-Петербурджы фӕсивӕдон театр «Арт Колизей» нӕ республикӕйы ӕвзонг сценӕмӕкӕсджытӕн равдисдзӕн музыкалон спектакль «Заколдованное сердце». Спектакль ӕвдыст цӕудзӕн ӕртӕ азӕй дӕс азы кӕронг сывӕллӕттӕн. Цӕгат Кавказы горӕтты ӕвзонг коллективы гастролтӕн ис ӕндыгъд график. Ныртӕккӕ ацы равдыст уагъд цӕуы Грознайы. Майрӕмбоны та ӕрцӕудзӕнис нӕ республикӕмӕ. Боны дӕргъы уагъд ӕрцӕудзӕнис цалдӕр сеансы дыууадӕсыл, ӕртӕ ӕрдӕгыл ӕмӕ ӕхсӕз ӕрдӕгыл. На бале Снежной королевы злая колдунья Баба Яга украла ее дочь, принцессу Эльзу. И принцесса, королева делает все для того, чтобы спасти свою дочь, и собирает персонажей, как Миньон, феечка Динь-Динь, Смурфик, птички Angry Birds, и все они, объединив свои усилия, стараются найти. Данная сказка – это режиссер Сагателян Амалия придумала ее. Вот. Ну, очень много там разнообразных героев, которые всем известны нашим детям. Вот. Во время мероприятия, во время детского представления будут проходить три активных игры с залом. Вот, поэтому детям не будет скучно. Но там есть такие моменты, когда и, в принципе, взрослые, находясь на спектакле, им очень интересно смотреть от того, что сам замысел и сказка очень интересная. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты дунеон стандарттӕм гӕсгӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цытӕн фыццаг дунеон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уагъд ӕрцыд нӕ горӕты Алина Кабаевайы спортивон комплекс «Олимп-ы». Ӕвзонг спортсментӕ цӕттӕдзинадӕн ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ иумӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Турниры хайад райстой 164 богалы. Нӕ республикӕйы ӕвзонг богалтӕй дарддӕр ма призтыл тох кодтой Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы, Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Абхазы минӕвӕрттӕ. Уыдон дих уыдысты дыууӕ кары къордыл. Хистӕр кары къорды архайдтой 14-15-аздзыд хъӕбысӕйхӕцджытӕ ӕмӕ кӕстӕр кары къорды та 13 азы онг кӕуыл цыд, уыцы богалтӕ. Уазджытӕ райгондӕй баззадысты ерыстӕй. Турнир проходит на высшем уровне, очень нам понравилось. Все встретили хорошо, разместили. И на границе с таким доброжеланием нас, что мы первый раз просто нам очень понравилось и встречи, и все, все на высшем уровне. Очень понравилось. В следующий раз тоже приедете? Обязательно, уже в мае нам сказали будет, если дадут приглашение, приедем. Обязательно. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты дунеон стандарттӕм гӕсгӕ. Сӕ раздӕр банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ алы гауызыл дӕр цы архайд цыд, уый телекомпани Ир-ы фӕрцы ист цыдис камерӕтӕй ӕмӕ бахъуыды рӕстӕджы тохтӕ фӕлхатт цыдысты экраныл, кӕцы ӕвӕрд ис спортивон комплексы стыр залы ӕмӕ стыр ӕххуыс уыд тӕрхонгӕнджытӕн. Таланты ребята всегда здесь, всегда были. Их не надо объявлять, там, Болгевы, Тидеев Джамбулат, Засеев Ален, вот сейчас тоже готовится к Олимпиаде. Здесь всегда были ребята, великие борцы. Так что, как говорится, товар есть, надо их с ними работать, и все будет нормально. Ерыстӕм сӕрмагондӕй Мӕскуыйӕ ӕрцыд тренер Вячеслав Комочкин. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй иннӕ хатт ӕркӕндзӕн стырдӕр командӕ. Хотел поблагодарить бы организаторов этого турнира. Вот, все проходит на высшем уровне. Очень приятно, что пригласили. Зал спортивный очень хороший, шикарный, я бы сказал. Не, даже в Москве такому залу надо поискать, чтобы вот, был хотя бы приблизительно похож. Спортивон комплексы уавӕртӕ фенгӕ уазджытӕ бахаудысты дисы. Уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм спортивон залтӕ уыдон стӕм хатт фенынц Уӕрӕсейы стыр горӕтты дӕр. Можно сказать, элита Северной Осетии приехала сюда бороться. Турнир на высшем уровне. Приехали из Кабардино-Балкарии, с Абхазии. Очень хорошие схватки. Бьются, они еще маленькие, но они уже бьются на победу. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ацы ерыстӕ уагъд кӕй ӕрцыдысты ныр дыккаг хатт. Радон хатт та сӕ организатортӕ уыдысты Цхинвалы цӕрӕн массивы цӕрӕг фӕсивӕды инициативон къорды уӕнгтӕ. Сӕйраджыдӕр турниры официалонӕй байгом кӕныны церемонийы бузныг загъдӕуыд Зассеты Аланӕн. Турниры хайадисджытӕн ӕмӕ спортуарзджытӕн раарфӕ кодта президент Тыбылты Леонид. Спорт – это мир, и думаю, что вот на этих коврах сегодня наши юные борцы покажут свое мастерство. Может быть, кто-то из них не станет, конечно, там, олимпийским чемпионом или чемпионами мира, но турнир – это все-таки тот случай, когда мы можем сказать, участник турнира – это превыше всего. Поэтому самые наилучшие пожелания, успехов и все-таки надеяться на то, что здесь, в условиях Цхинвала, может быть, найдутся из юных наших борцов такие, которые впоследствии, через определенное время, станут известными спортсменами, которые будут дальше прославлять Осетию. Ерысты официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ма раныхас кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Турнирмӕ цы уазджытӕ ӕрбацыд, уыдоны хсӕн уыдысты Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти, Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕвзӕнгты ӕмбырдон командӕйы тренер, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Рубайты Игорь, фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпион Лалыты Вадим, Уацамонгӕйы ордены кавалер Плиты Гамлет ӕмӕ дунейы кубокы уӕлахиздзау Гаглойты Сослан. Уровень джи лӕгӕй например, иврт размӕ джи шгъзӕн контингент уыди. Ивд ӕрцыдис хуыздӕрдӕм. Тренертӕ кусынц, кӕнынц уже зӕджы хъӕуырдӕм сывӕллӕтты рус цӕуы, ну, лӕгӕй куыд уыны, уымӕ гӕсгӕ фӕхуыздӕр сты сывӕллӕттӕ, результат райдыдтой ӕвдисын. Ерысты организатортӕ бузныг загътой президентӕн турнир ауадзынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Сӕрмагонд бузныг загъдӕуыд паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы директор Зӕгъойты Радайӕн. Ерыстӕм ӕрбацӕуӕг адӕм иу ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой Хуссар Ирыстоны хъайтар, боксӕй Советон Гуырдзыстоны 13 хатты чемпион Кокойты Дзамболаты рухс ном, кӕцы ӕрӕджы фӕзиан трагикон ӕгъдауӕй. Айхъуыстысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕ ӕмӕ турнир нымад ӕрцыд гомыл. Ерысты официалонӕй байгом кӕныны церемони адарддӕр чысыл концертӕй. Зарӕг Мӕ Ирыстон сӕххӕст кодта Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, ирон эстрадӕйы легендӕ Харебаты Тимур. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой ансамбль Маленький джигиты кафджыты къорд Абайты Таймуразы къухдариуӕгадӕй. Сӕ бӕрзонд ӕмвӕзад та радон хатт равдыстой зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды артисттӕ. Уыдон аив сӕххӕст кодтой уӕздан ӕмӕ хохаг кӕфтытӕ. Уый фӕстӕ адарддӕр сты ерыстӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутыл нымад ӕрцыдысты Зӕнджиаты Иссӕ, Хъантамир Шигулогов, Мурат Къодзоков, Багаты Руслан, Леон Аргун, Ислам Кильчугов, Георгий Пицхелаури, Къелеты Александр, Къӕбулты Таймураз, Гобозты Хетӕг, Гӕджиты Гӕмӕт, Хъарданты Магомед, Денис Кварцания, Зассеты Азӕмӕт, Бестауты Андрей ӕмӕ Плиты Давид. Турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй, майдантӕй, кады грамотатӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Ерыстӕн хатдзӕгтӕ сарӕзта сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Коцты Тамерлан. Иуылдӕр райгонд сты, чидӕриддӕр нӕм ссыди, уыдон. Вот, уымӕн ӕмӕ сӕм нӕхӕдӕг дӕр фӕкастыстӕм се ссыдмӕ. Иннӕгӕй сӕм ныууагътам, постоянно сӕ фарсмӕ стӕм. Ӕндӕр ничиуал нӕ тыхсынч. Судейство нӕм ис тынг хорз, никӕй сывӕллоны нӕ засуживать кодтой, нӕхъӕн турниры сыхӕстыстӕм уымӕй. Нӕдӕр афтӕ уыдис доджы, чидӕр хъыгӕй баззади, алчидӕр хорз. Ерысты хайадисджытӕ ма радтой сӕрмагонд призтӕ дӕр. Хуыздӕр техникӕйы тыххӕй приз райста Зӕнджиаты Иссӕ, уӕлахизмӕ тырнындзинады тыххӕй та Бестауты Андрей ӕмӕ спортуарзджыты уарзондӕр хъӕбысхӕцӕгыл та нымад ӕрцыд Къелиты Азӕмӕт. Приз ма райста турниры хуыздӕр тӕрхонгӕнӕг горӕт Алагиры минӕвар Плиты Алан. Хуриты Батрадз, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.